Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng bay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresenta ang kada individual sa kabikulan.
lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo asin Riparo, ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo asin Riparo, serbisyong totoo asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin Riparo. Tigdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano worldwide. Seven, six, five, two, si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo asin Riparo TV. Serbisyo asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi ba ako gwapo?
pagkabikulanang. Di ba ako gwapo? Ang vision, asing ripa. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, siyudad ni Tabaco, Legazpi, and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am B. Serrano, Ma'am Joy Cargulyo, Ma'am Arlene Capitin, Ma'am Gina Calyo. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Ohayo gozaimasu Maria Elena Yamamoto. Buenos dias mga amigos y amigas. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Mga tugang, mga kabayan. Digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kita nin Lunes, Monday, Lunes na Lunes. 21 na kita kang bulan na Oktubre taon 2024. Sabayan po nindo ang sa indong lingkod doang oras kita 7 to 9. Re-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera man po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Magandang buhay po sa lahat, sabi ni Ma'am Maylin. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, October 21. Maligayang happy birthday. And happy na birthday pa. Belated happy birthday kay ABC President, kay Cap Art Abila dyan sa Malinaw. Birthday kasudman ni ABC Press. Ang simple siya ng kapitan kang Barangay Burabod Malinaw. Simple ho nun sana, mabuot, magalang, probinsya. Napaka low profile sa ng ABC President dyan sa Sanggunian Bayan kang Malinaw. Belated happy birthday tabi sa mo, Kap. Hoy, sa may mga okasyon tabi pading makrinigrilyo. Ano man pong klaseng okasyon yan, oy Ma'am G, sa inan may piyestahan naman. At nagpiesta sa Barangay Salvacion kan Tabaco. Kasudma piyesta man dyan sa Barangay Bangkilingat. Ang sunod kining mapista dyan sa Barangay Balading, Barangay Pawa, so may mga patron na San Rafael, and piyesta man kan dyan sa Legazpi City. Bagong iyo, cool ang piyestahan sa petsa 24. Mamamantika na naman niya kinan ngudoy. Dahil nang ganito paglingawan sa kuyang perming tugon has, may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Iringatan tatabian sa tuyang mga sadiri. Wara man po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana.
Bata ngunyan baga maski naguran-uran na pero mailingahuton pa man giraray. Iyo. Uran-uran pero lang alingahot. Pasiguro tabi kita. Naman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan. Parahay na tabi ka mo, Sir Edwin Sistina, Ma'am Franz Ligalario. Parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na siya po ang nakakaaram kaya. Amen. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Salamat sa panibago na naman na aldaw na itinaom mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Bala ka na tabi, Lord. I-guide mo po kami kan samuyang mga gigibuhon. Tangani po day kami magkasala sa imo asin maging sa samuyang kapwa. Patawad, Lord. Patawad, Lord. Tawad tabi kan samuyang mga kasalan. Tao lang po kami. Marupok. Nagkakasala. Lord, patawad. Patawad, O Diyos ko. Amen. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana tabi ini, ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo, live na live mga tugang mga kabayan sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Aduon, kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kinit. Asin bawal man po ang ma-stress sa mga panahon pong ini. TV. Happy birthday databi sa sakuyang bunso. Ngunya na aldaw si Hana Katrina, si Claudio. Sabi yan ni Ma'am G. Good morning tabi, happy birthday sa imong bunso. Sir Cassie William, good morning. Si Ma'am G, dyan sa G Serrano Salon, naghanap na ki manicurista. Ma-apply ko ta ako. Pwede ako dyan, madam. Ano ito sa tigahanap nindo? Para shampoo da. Pero dapat da sumay abs. Day pala na ko pwede. Taday man akong abs. Yaon sa ko, bilbil. Dapat pala may abs. Tanganing pag nagsya-shampoo da, nakahuba pang taas. Yan, nailing dapat so abs. May mga puro pandisal ka dyan sa tulak mo. Lang sa kuya baga budigos baga. Ma'am G, kung mampandisal sa ko budigos, kung man nga nga budigos nutribas. Hey, pangyari tabi Ma'am Joy Casquillo. Hoy mga tugang, mga kabayan, ingat-ingat po kita ha. Tay magpara stress na maray kan sa tuyang panahon. Kaso pigbabantayan kang pag-asang low pressure area. Ganap na po ining tropical depression. So tad-tad aramon tatabian magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon.
May mga iba na pong mga banwaan, digi po sa probinsya kang Albay, ang nagsuspindi muna kang klase in all level. Ayo, ramon tantad taon, Ma'am G, digdi sa probinsya kang Albay, usong-usong niyan ang suspended, suspension. Yung niya ng word of the province of Albay, suspension, suspended. Capital, suspended capital of the Philippines. Pagyari sa Albay. Sige hata, kukuon tatabi mga tugang ang linya kang pag-asa taon. Aramon tapon, magiging kamugtakan. So, kumusta ning si Tropical Depression Christine? Tatamaan ba tayo dito sa Bicol? Ano ang nangyayari garipig puputol-putol naman kita kang internet? Pagkaray, lunis na lunis ko niya. Oy, ang Aleco mga tugang. Ang Albay Electric Cooperative na kapag apprehender tabi daknin na labi 700 na member consumer na nanghabas ning kuryente. Ang 8 kaiyan, ali dyan sa Tabaco City. Asarong barangay. Ma'am Nilia Marcaida, good morning. Watching from Binangonan, Rizal. Good morning po. Ang mga produktong petrolyo tabi, may rollback na tabi. Sa aga. Happy birthday, Hana. Sabi ni Ma'am Joy Casqueo. Ang COMELEC mga tugang pigklaro na pwede pa databi mag-motion for reconsideration sa mga naideklarang nuisance candidate. Hiling muna tayo, Ma'am Joanne Belo. Ata nang dineklara ng nuisance candidate, ma-motion for reconsideration pa. Mga daeman nga ni dyan, ano naman tayo? So, sige sanang file baga pag may mga mapile na kang COC, mapile man. Tama, mapasali man sana. Tayo man kikakayahan kapasidad na magkandidato. O basta ngayon, mapile man ako. Pwede pa databi ka mo mag-motion for reconsideration. Sabi kan COMELEC. Ang DTI mga tugang Bicol, nakaantabay na tabi ngunyan sa presyuhan kang mga kandila, burak. Dahil po sa nag-aadag-adang na undas. Ang Philippine National Police may pagirumduman. Ngunyan tabing nag-adang-adang ng undas. Yeah. So, libre tabing operasyon para po sa mga aki na bungi. Ngungo. Gigibuon tabi dyan sa Siyudad kan Tabaco sa October 22 to 25. Mahabol na tabi ka mo. Yeah. So, may mga bistadong aki na bungi. Tapos ngungo. Libreng operasyon na yan sa 22 and 25. 22 hanggang 25. Diyan yan sa Siga. Yo! Sige tabi mga tugang yan sa tuyang mga reparuhon. Kunyan tabing aldaw kita din Lunes. Malumlom, mauran-uran. Lagi po sa probinsya kang Albay. Alas 7:22 na. Sige mga tugang, kuanta daw tabi mo ng linya kang pag-asa. Aramuntan magiging kamugtakan kang panahon. Kumusta unta si Bagyong Christine? Yeah. Sige tabi mga tugang pag-asa, good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito po ang ating binabantay nating si Bagyong Christine.
Kanina madaling araw, pumasok na ito sa ating Philippine Area of Responsibility. Sa kasalukuyan, napapasan niyo ang malawakang kaulapan dulot ng bagyo at umaabot po sa malaking buong bahagi po ng Luzon at ng Luzon, Visayas at Mindanao. Dahil po yan sa extension area ng bagyo o tinatawag po nating trough ng bagyong Christine. As of 4 o'clock na umaga, ang layo ng sentro ng bagyo ay nasa 1,050 kilometers east ng southeastern Luzon. Ang lakas ng hangin ay nasa tropical depression category, kung saan naabot ng 55 kilometers per hour. Ito'y malapit sa gitna ng bagyo. Samantala, ang pagbugso ng hangin ay umaabot sa 70 kilometers per hour. Inaasahan po natin itong kikilos sa direksyong west-southwest sa bilis na 30 kilometers per hour o sa mga katuwid lalapit sa ating bansa at maaaring patungo sa northern Luzon. At kasalukuyan po na nakakaranas po tayo ng pamisam sa malakas na pag-ulan na po sa Visayas at ganoon din sa Mindanao at ganoon din po sa may Quezon dahil po yan sa trough ng bagyong Christine. Sa ating forecast track ng bagyong Christine, katulad mo sinabi ko kanina, maaaring po ito'y patungo sa northern Luzon ang bagyong Christine. Mula ngayon hanggang sa mga susunod ng araw, inaasahan po natin itong lalakas ang bagyong Christine. Sa loob ng 12 oras, inaasahan po natin itong lalakas na kusa naabot ng tropical storm category. Bukas ng hapon o gabi, maaari pong umabot ng severe tropical storm category, si bagyong Christine. Sa araw ng Huwebes, October 24, maaaring umabot ng typhoon category ang bagyong ito. Kapag hindi magbabago ang kanyang track, posible pong maglandfall ang bagyong Christine o yung gitna nito sa pagdating ng Biyernes, October 25 sa northern Luzon. Dahil po sa bagyong Christine, nagtaas po tayo ng tropical cyclone wind signal number 1 sa Catanduanes, northeastern portion ng Northern Samar at northeastern portion ng Eastern Samar. Ang mga lugar nito ay nasa po natin na nakakaranas ng maulan na panahon na may kasamang pamisa-misang malalakas na pag-ulan. Ngayong araw, inaasahan tayo na malalakas na hangin na dahil sa bagyong ito. Ang mga lugar po na makakaranas ngayong araw ng malalakas na hangin ay sa southern portion ng Palawan, Siquijor, Bohol, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Agusan del Norte, Barm, Sargani, Davao del Sur at Davao Oriental. Bukas, inaasahan pa rin tayong malalakas na hangin sa Palawan, Romblon, Aklan, Antique, Negros Island Region, Bohol, Zamboanga del Norte, Northern Mindanao, Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Agusan del Norte, Sarangani, Davao del Norte at Davao Oriental. Sa araw ng Miyerkules, asahan din ang malalakas na hangin sa Mimaropa, buong Visayas at Mindanao. Dahil sa trough ng bagyong Christine na maabot sa ating bansa, inaasahan tayo ngayong araw na moderate to heavy rains sa Bicol Region, ganun din sa Eastern Visayas at Quezon. Bukas, inaasahan tayo matindi o malalakas na pag-ulan. Heavy to intense na pag-ulan sa Catanduanes, Camarines Norte at Camarines Sur. Moderate to heavy rains sa Eastern Visayas, Quezon at sa lalabing bahagi po ng Bicol Region. Sa araw ng Miyerkules, October 23, inaasahan pa rin na heavy to intense na pag-ulan sa Cagayan, Aurora at Quezon. Samantala, moderate to heavy rains sa Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes at sa lalabing bahagi ng Cagayan Valley. Dahil dito, paalala po sa mga kababayan po natin sa mga nabanggit na lugar, mag-ingat at maging alerto
Alamin po ang ligtas na lugar dahil sa mga pag-ulan, lalo pa yung matitindi at nalalakas sa pag-ulan na posibleng magdulot ng pagbaha o pagguho ng lupa. Lalong-lalo na sa mabababang lugar, malapit sa bundok at malapit sa ilog. Yan po ang ating weather update sa ating binabatayang bagyong Christine. Ang susunod po na ating update sa bagyong ito, maya pong 11 o'clock ng umaga. Mag-ingat po tayo. Magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Isipon mo sanang damo mo Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. asin sa pagmata tapos pang Servisyo Asin Reparo sa pangging ang kang maturo sa Ayan tabi mga tugang ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Medyo harayo pa kundi pagyaon sa dagat nagtitipon kikusog. Kaya posible databing maglandfall ini sa Friday. Dyan sa may parting Northern Luzon. To a typhoon category. Makusog na pag typhoon category. Kaya, ingat po. May mga paguran-ura na po kita ngunya. Gisa may parting probinsya kang Albay. Ringat na tabi sa nahan. Alas 7:29 na tabi mga tuga. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Oy, mga tugang ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sida. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa natabi iyan mako Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. So diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo diyan. Madam Aileen, ingat tabi permi. Salamat. Siringman mga tugang ang programang inidara po sa tuya ni Acting Governor kang probinsya ni Albay, Ate Glenda Ong Bonggao. Maswertiyon si Ate Glenda, no? Sa sarong termino, tulong posisyon ang inagihan gipo sa probinsya kang Albay. Senior board member, vice governor, ngunyan acting governor. Maswerte yun si Ate Glenn. Siyempre mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya kan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Rener Burse kan syudad din Tabaco. Kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kag Malinaw, ang Capos Bilo Lotto Outlet, makukuha man dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay kay Busbab. Diyan po kamo magtaya sa loto. Bako tabi sa wedding. Yo. Ayan tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po.
May imbitasyon digdi si Yorbab. Merkasiya, may imbitasyon digdi si Yorbab. Diyan yan sa maabot na sunod na Lunes, ano? October 28, 2024, Lunes po yan, next week. Diyan tabi sa GPB Mayon Sports Center para po to Estancia Malinaw Albay, magkakaigwa po ki Tukak Unlimited Nighttime Ulutan Islas Timbangan. 8K. Pasyar na sa natabi ka mo dyan. Igwa po ki Tukak Unlimited Nighttime Ulutan. Sa Lunes, alas 7 nin Banggi. Sabi yan ni Yorbab. Ayaw. Pasyar na sa natabi ka mo dyan sa mga estudyante. Yan ang eskwelahan tabi Merkasiya na dahil nagsususpend kang klase. Birthday man pala ngunyan ni Sergeant o kaya ni Master Sergeant Laguna. Butch Laguna. Ay pare, happy birthday kay Master Butch Laguna. Happy birthday man sa imo. Takulan may birthday ano. Ay gwapa tabi digdi ki public serviceman si Ma'am Jacqueline Mendez. May imbitasyon man ang Tabaco Peching School. Magkakaigwada tabi ki Splash of Fun ang Tabaco Peching School Color Fun Run. Gigibuhon niyan sa November 16, 2024. Sabado po yan, alas 5 nin aga. 5 kilometer panran. Mapunda tabi ang dalagan dyan sa Barangay Fatima Boulevard hanggang po sa Tabaco Peching. Pwede na tabi na ka mo mag-register. Ngunyan hanggang po sa Nobyembre 10. 300 pesos man sa nang registration na inclusive na po dyan ang t-shirt and snacks. Pwede po kamo mag-register na sa Facebook page kang Splash of Fun kang Tabaco Peching School Color Fun Run o kaya pwede man po kamo dyan sa school mismo ano. Hanapon lang nindo si Teacher Jessa May Martillan o kaya si Teacher Mary Ibay. Diyan iyan sa Tabaco Peching School. Magkakaigwa po sindag ki Splash of Fun Color Fun Run sa mabot pong November 16, 2024 Sabado tabi iyan alas 5 nin morning. Diyan sa Fatima Boulevard tabi Sir Idol Rene Bueng Consejo Realizan. Sa sa 16 yan ka Nobyembre, Sabado, alas 5 nin aga. 5 kilometer panran. Kang mga taga Tabaco Peching. May mga sponsor man sinda. Sige. Kay Mr. President Bronx Bordeos, good morning! Siyempre kay Idol. Kay Papa Dan Rosales, good morning man. Kumusta si JR Blanquisco Jr.? Sige ha, imbitado tabi ka mo. Pwede ka digdi tabi Mr. Bronx Bordeos sa gigibuhon na Splash of Fun Color Fun Run kang Tabaco Peching sa Nobyembre 16 alas 5 ninaga daman ka. Ali daman sa Boulevard, diretso sa Peching. Ay ka dyan magparadalagan sa San Vicente. May mga basura na naman. Tapos may mga truck na naman. Ano na tayo? Puan baya pagpaparabarantayan. Ano? Ma'am Susan Villar, good morning.
Grabe, gusto talaga nindo pagpaparabarantayan ka mo. May nasa naong gusto permiso may magreparo. Good morning, Tabi Idol. Pa-shoutout na Tabi sa mag-irina ko dyan sa Relocation San Vicente. Si Daniel, si Danilo Jr., si Danica, si Dry, Budada sa Sakuyang Gagom. Si Bulinggit. Salamat, Tabi. Kumusta man kay Busmar Burser? O, igwang unlimited tukak nighttime, Tabi Busmar. Sa maabot na 28 dyan sa GPB Sports Arena. Dyan sa Paraputo. Pitado ka ni Yorbab. Busmar. Mga pampahit mo naman dyan. So mga pastiskill mo dyan. Paitan mo na. Basta ang pakiulay ko sana susambot sa kuma. Hanggang sa nakita sa sambo. Yeah. Hanggang sambot na sana kita, Tabi. Mr. President Bronx Bordeos. Dahil man kita tao magbula. Dahil man kita tao magbisyo baga. Aram yan ni Busmar Burser. Dahil nga tataon magsigarilyo, dahil tataon magsugal. Bago ngayon, Tabi Busmar. Dahil man yan tataon magbula. Aram ngayon kan, magkakang kisambot. Pangyari. Alas 7:39 na. Uy, pira na sa nangal daw bago magpasko. 65 days na sa natabi. Pasko na sinta ko. Pasko na tabi, Mr. President. Anong maray ka ni? Ngagad kita nga Ginaldo. Oy, mga tugang, mga kabayan, break muna kita. Sa pagbabalik ta, pag-restoryahan ta. Ining mga naka-line up na mga pag-urulayan tangon niya. Tadigdi sa probinsya kang Albay Tabi, Busmar. Usong-uso digdian Suros Pindiran. May mga iba na tabing mga banwaan sa probinsya kang Albay ang nagpaabot na po kang sa indang pagsuspindi kang klase ha. Dahil po yan sa bagyong si Christine dyan sa Kamalig Albay, all levels po adayng eskwela sa Piodoran, Legazpi City, Ginubatan, and Daraga. O pa sana sa mga nagpaabot ni na suspension kang klase, ano? Tronta, Kamalig, Albay, Piodoran, Legazpi City, Ginubatan, Daraga, all levels. Pasok ngunyan! Dahil po yan sa bagyong si Christine. Diyan man sa Kamsur, in all level. Ayan Diyan sa Ginubatan. May mga advisory na po sinda. Patawad, makiki-update pa kita. Mabalik po ang programa. Lipas lang po ining mga importante sa nang pagirumdo. Tuhikan Albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal,
Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manimokseya sa programa Servisyo Asing Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Come on everybody! Servisyo Asing Reparo. Kaibahan si Manimokseya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang 15 minutos bago tabi mag alas 8 nin morning Philippine Standard Time, Maui Calyos Bruam, Marilu Kanya punto. Ang oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinano. Siringman ang oras na yan daraman po sa tuya ni Ate Glenda Ong Bonggao, ang sa tuya pong acting governor kang probinsya ni Albay. Kasabay taman dyan si City Councilor Riner Bursek ang Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Salamat! Yan po mga tugang, ang mga katuwang ta sa programa. Balik na po ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moksea. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ngunyan pong Lunes kita. 21 na kang Oktubre, taon 2024. Sundo po kita alas 9 mga tugang mga kabayan. Kaya ano papigalata. Doro-diretso na tabi kita. Servisyo Sing Reparo. Kaibahan si Manimokseya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Sige, 47 minutos tabi, Busmar. Lipas na po ang alas 7 nin pagkaaga. Digdi po sa satuyang programa. So,
kang nakaaging Biyernes, mainit na pig-irestoryahan digdi po sa probinsya kang Albay. So pagkakasuspindi mga tugang, pagbaba kang suspension order para po kay Governor Attorney Rex Lagman. Salamat da, sabi ni Maui Calyos. Sige tabi. Na pag-usap-usapan, na pag-urulayan. Si Gov Grex baga, pig akusaran ini na duman sa ombudsman king saro na kapitan dyan sa Daraga. Si Kapitan Alwin Nimo, pig akusaran ini na nagtatanggap tabi ki Pirak ali po sa illegal na sugal na waiting. Pa-shoutout tabi Bebelin Halyari, good morning tabi. So nagpaluwas na nin suspension order ang ombudsman, kaya suspendido ngunyan mga tugang si Governor Grex Lagman. Ang acting governor ngunyan kang probinsya ni Albay, iyo tabi si Ate Glenda Ongbongao. Matindi pag nagkakarawa tabi Busmar sa politiko. Game of politics. Ngaya natangkas nga si Gob na politika. Matindi ang relaban pagabot sa politika di. Parti na siguro talaga iyang kang karawat. Parehas yang kang pagbulang. Dapat madiskarte. Kudi, kahirak man talaga na dahil pa man niya napapatunayan. Ano nangyari? Jomar Abanador Hardin, good morning tabi. Watching sa Castilla, Sorsogon. Good morning po sa mga taga Castilla, Sorsogon. Nakaantabay tabi. Si Jomar, good morning tabi sa imo. Sino po yung Vice Governor ngayon? Sige. Sa loob succession, mga tugang, pagbakante ang presidente, siyempre sa Vice President. Pag nabakante nga sa Vice President, si Sen Matukaw, so secretary nga. Igwaman kayo. Mga organisasyon baga sa mga igwaki President, Vice President, Secretary. Ano sunod sa Secretary? Business Manager? Ano sunod? Okay. So, iyon na yan. Bale, jigdi sa probinsya kang Albay, pigreklamo, pig-akusaran ang satuyang gobernador na nagtatanggap databi sa waiting payola. Kaya may pigpaluwas na suspension order ang ombudsman. Makamurumundo digdita, dahil pa ika napapatunayan tabi Busmar na nagkasala ka mananggad, suspendido ka. Yung man ang tagabantay bagakan mga public officials ang ombudsman. Mala nga ni kung mala pa sana kung kita ordinaryong namamanuaan, kung ireklamo tayong sa tuyang mga opisyal na may mga katarantaduhan, ubos yang kasuspindi. Maubos yang kasuspindi. Hiling taman, may mga kapalpakan, may mga kabuahan na pigigiribo. Di suspendido mo na habang dadangogon ang reklamo laban kay Governor Grex Lagman. Ngunyan, ang inkargado ngunyan, acting gobernador kang Albay, yung mga tugang si acting Governor Glenda Ongbongao, si Ate Glenda.
Masurtihon ini na dati may ining mga pag-iriba dyan sa broadcast. Kang kita nagpupunpun pa man sa broadcast, kay bata na yan si Ate Glenda Ong Bungaw, Ate Glenda ng Bayan. You know? Masurtihon tabi Busmar. Dai siya naghuna na dahil ka puro pangarap lamang na mag-vice governor, mag-gobernador. Ni minsan sa pangaturugan, dahil siya nangarap kaya. Pero ang beses na kami nagkoristoryahan ni Ate Glenda na dahil ko lamang nga pinangarap in posisyon na ini. Kundi tinao sa iya. Tinao sa iya kang mahal na Diyos. Di, siyempre nga tinao sa kuya. Gampanan ko ini and magtatrabaho ako. Enot mga tugang siya po so tulong posisyon, mayor na posisyon sa probinsya kang Albay ang nakaputan ni Ate Glenda Ong Bungaw. Primero senior board member. You know? Siya so senior board member. Ngunyan kang na suspindi man si Governor Rosal, ang Vice Governor si Grex Lagman, suminakat si Attorney Grex Lagman sa pagka-gobernador, so senior board member, masakat man as Vice Governor. Di naging Vice Governor si Ate Glenda. Ngunyan nasuspindi naman sa gobernador, by law of succession manggiraray, ang padagos kang serbisyo si Vice Governor. O ngunyan siya po ang acting Vice Governor kang probinsya ni Albay. Tulo pong posisyon sa sarong termino ang kinaputan ni Ate Glenda Ong Bungaw. Yugon mo yan. Grabing swerte tabi Busmarade. Yugon man sarong termino mo, senior board member, vice governor, and governor. Dai na iyan mapapara sa listahan kang probinsya ni Albay. Ang record na yan. Plano nga ni kuta ni Ate Glenda nagre-restoryahan na kami na magpaingalo na sa politika. Aluyo naman baga ngaya ako moks ngayang nagserbi. Gusto niya naman ko magpuro paingalo. Kundi, paano ngaya inita, tinawana na naman niya kita kitrabaho. Dahil ko man niya pighagad, dahil ko man niya pig ambisyon. Kundi tigtaw sa tuya. O kaya gampanan ko ngaya ini, matrabaho ngaya kita. Matrabaho ngaya ako. Nahiling na nindo yan. Kaya masuripot, sabi kang mga gurang bagatabi, Busmar, masuripot ngayon ang Diyos. So, grabe ngayang hugup-hugup. Kan mga posisyon na iyan dyan sa gobyerno, daipig tatao. Grabe mga pulok-pulok ang ibabaga. Grabe ang hugup-hugup na dapat ako ang maging vice gobernador. Ako ang magiging gobernador, whether you like it or not. Pero si Ate Glenda nga, dahil lamang nangarapan na maging arog kaya. Simple siya ng board member. Pero hilinga po nindo, ngunya na sa sarong turno niya sa tulong taon, tulong posisyon ang kinaputa. Dahil niya man yan, so talaga ngayang tigtuyo na ako ang magiging arog kaya. Sisay magpinsar. Kaya ang importante yun sa tao, so maging humildi ka sana. Low profile ka sana pirmi. Pero dapat magtrabaho ka man hangga. Talingan nindo si Vice Governor, kang Vice Governor si Ate Glenda, ay sus ko grabing higos. Sabi sa kuya nga ni Manay Joyce, garing nga dahil na kami nagtutururo. Halos nga kung pwede pa sa napag-arapaton ang lawas ni Ate Glenda. Gusto niyan durumano. Poon dyan sa 1st District hanggang po sa 3rd District. So ngunyan, di siya na ngunyan ang acting governor kang probinsya ni Albay. Ngunyan si Sai, sabi ni Maui,
Si Say nga yan ngunyan ang vice governor. Si Say nga yan ngunyan ang vice governor. So ang magiging vice governor ngunyan, so senior board member kang vice governor siya. Si Say ngunyan ang senior board member. Gari si BM Ray Braga Ace. Kundi ako nasasala tabi, Boss Marky, ang suminunod kaya kay Ate Glenda na senior board member, si Ray Braga Ace. So, ibig sabihin tabi, susunod kay Ate Glenda, siya man ang matukaw bilang acting vice governor kang probinsya ni Albay. Baka nasasala ako. Basta ang aram ko, ang sunod kay Ate Glenda, si BM Ray. Si BM Ray Braga Ace. O di kung siya, ngunyan ang acting vice governor kang probinsya ni Albay. Basta maray ang ginibuhan mo sa tao, tauan ka man ki mahal na puona gantimpala. Sabi ni Rodrigueza. Eling mo na yan. Pag maray ngayang ginibuan mo sa kapwa mo, kusang tigtao baga. Day pinangarap, ni pangaturugan nga ni, day ki plano kaan si Ate Glenda. Kang senior board member siya, nag-irestoryahan kami na ako ngaya mapahingalo managad ngayata. Igwapa ko ta siya kisarong term baga sa pagka-board member, kaya lang si Attorney GIO, iyo ang ipapalit niya. Na maring ngayata, aki-aki pa. Pero ngayon, day man nang sabi ngayon, kurang na ako. Aki unon pa man si Ate Glenn. Pero ngayon, mas magayon ngayon na si Attorney GIO, si talagang maurag. Itaw ko naman niya kay Attorney GIO, o ilingangon niya ninduta, napalaban lugod. Naging vice governor, ngunyan siya po ang acting governor kang probinsya ni Albay. Talagang arog ka yan. Bako nga halop-halopon sa posisyon. So iba baga dyan, halop-halopon sa posisyon. So iba nga na dyan, biyo tigkakaraso so tigta-target ninda, taga sindaan magtukaw. Kumbaga sa nyog, kumbaga sa prutas, pigtutokdol. Tokdolon ko nga ini nga ning ako naman nga nyaon dyan. Hilingan nindo. Masurti yun. Kaya sabi kang barkada ko tabi, Busmar, maurag nga pagkaputol kang pusod ni Ate Glenda. Kauro, kaya lang busy ito ngunyan may flag racing. Adi, baka ngunyan na si Mana, makaulay tatakan surungal daw, nakauron tapos na si Ate Glenda. Para po sa Albay, may forever sa Albay. So may forever sa Albay bagatabi, mangyayari baga ito sa pitya 23-24. So may forever sa Albay. Duwangal daw yan. Nakauron tapos na nakaaging si Mana si Ate Glenda. Di kita naguhuna na ngunya na si Mana, siya na ngunya ng gobernador. Kaistoryahan ta naman daw si Ate Glenda. Ni sa pangaturugan ngaya. Ano daw ngaya, tabi ngaya, moks ngaya, kung pukawon mo ako, tabagan ngaya nangangaturugan ako. Yugon mo yan. Sarong daw, naging gobernador ka na. Maura gadi. Dahil na ini mabubura, record na ini sa probinsya kang Albay. Sabi ni Ate Glenda, ano pa man ngaya? Dahil man niya ako mga kandidatong gobernador. Dahil man niya ako mga kandidatong vice governor. Ano pa man ngaya? Nakuha ko na, kumbako, ngaya, naabot ko na. So dahil ko man pigpapangarap. Niyagan mo ya. Record na baga ngaya kang buhay ko, yugun mo, dahil ko man niya pinangarap na maging vice gobernador. Ngunya naging gobernador.
Yagan mo yan. Kaya importante yun sa nangon dyan. Supermi ka sa nang humildi ka sa na. Itatawo yan sa imo kung talaga para sa imo yan. Nahiling man na nagtatrabaho man. Maray man. Kaya arog kaya. Sige tabi Del Masinas, good morning. Birthday ko niya ni Master Butch Laguna. Happy birthday tabi sa imo. Sa barkada ko. Anong taon pa kita nagbaying barkada di? Duman pa sa Katando Anis. Barkadaong ko na ini si Butch. Birthday ko niyan. Happy birthday tabi kay Sir Laguna. Kay Butch Laguna. Happy birthday tabi sa imo. May sanata may daradara na si Del madaraman kita. Si Say daw tabi ang hapot dadig di tabi Mr. President, si Say nga yaso nagpaaki o si Say nga yaso nagputol kang pusod ni Ate Glinda. Maray nga so pagkaputol kang pusod. Haputon ta daw kan si Ate Glinda di. Kung puton niya si mama niya, si Chaglor. Puton niya si Chaglor. Kung si Say so nagpaaki kay mama niya, ay kay Chaglor, kay Ate Glinda, tamari so pagkaputol kang pusod, Mr. President. Kung halimbawa magkigwaman kita kimakuapo, tapos mag-aki man, iyon ko untang partira, midwife, ano pa, ang nagpapaaki, bako, may partira pa ngunyan. Ito mag-uso ang partira. Mako, partira, midwife, o doktor. Malay ta, maging maswerte man. Yagan mo yan. Si BM, naging BJ, and now, Governor Glinda Ongbongao. Congratulations, tabi Ate Glinda. Ikaw na po. Yagan mo yan. Minsan, pag nag-irestoryahan kami kay Nina Ate Glinda, kami, magkakurloson kami kay Nita. Ali kami dyan sa, nag-iribana na kami kay ni sa broadcast, sa, dyan pa sa Tabako. Padabaw ni Father Kims. Kada paglunsar kay ni sa politika, dyan ini hagad kibasbas kay Father Kims kamo. Maski si Atty. Giayo, primang kay riba dyan kay Father Kims. Masurti yun, Father Kims, adi. Makaugmahon ta, gari ang pinakaama mi si Father Kims. Siguro si Father Kims, ugmahon ta, nilingin nga sa mga aki ko. Mga masurtihon nga yan. Si Say magpinsat, na si Ate Glinda Ongbongao maging gobernador kang probinsya ni Nalbay. So iba dyan tabi, Mr. President, purulok-pulok na. Grabe ang itutukaw. Grabe ang girit-gitan baga pag-abot sa politika. Hilingan na nindo, ang nangyari sa probinsya kang Albay. Iyan nga ang pigsasabing karawat sa politika. Game of politics. Ano nga ito, tana di suspinde? Na politika. Na politika nga ya. Nahiling mo na yan. Kaya abo ko na magbalog sa politika. Abo ko na maglaog sa politika. Grabe pala ng politikahan dyan. Nata daw iyan ta gusto ng gadma magturo ka. Anong yaon dyan, Mr. President? Ilingan nindo si Ate Glinda, dahil niya man talaga tigo gusto yan. Kung di dahil siya, no choice siya, na dahil niya gampanan, tao yan, tinaw sa iya. Ay dahil. Ika nga dapat yan. Ika nga alangan man magsayuma si Ate Glinda. Ay dahil nga pwede. Habo ko man niya ka. Dahil man makasayuma. Dahil man makasayuma.
Kundi, ano kayo ni Ate Glinda, gampanan mo na tayo na yan. Kumbaga pasublion ta ka nga pirapang bulan bago mag-eleksyon. Mga 9 na bulan pa. O habang suspindido so gobernador, ang mapadalagan kang probinsya ni Albay Ngunya, iyon magtitimon, o si Ate Glinda ang munggaw. Yeah. Sabi nga ni Ate Glinda sa kuya, gari ka na sa nangaya tabi moks ang dai pangaya o nakakapakudak digdi sa opisina ko. Pasyari man daw ngaya lamang ako sa opisina ko. Sabi na Ate Glinda sa kuya tabi, Mr. President, tighanap ko ngaya kang birthday mo, tighanap ko ngaya kung may kudak kitang doon, dai ka daw ngayang kudak. Matapos na lamang ngaya so pagkabisi gobernador ko, dai ka pa ngayang kudak sa ko. Ungunyan, gobernador na naman tabi, Mr. President. Pakudak naman daw ngayon sa ko. Salbata ng pahita ini. Masunod ka yan, idol. Senador na kang Pilipinas. Aywa. Si Ate Glinda day, abo kayo ni. Abo nga ni mag-kandidato na vice gobernador. Abo mag-gobernador. Yugon mo ya. Sus Maria Joseph. Yan talaga yan, maurag. So, dahil mo pigpapangarap. Tinanglay nga kitirindog, kaya mo yan naman magturo ka, sabi ni Mr. President. Yung nga niya. Iyan ang problema. Dakol ang may interest. Nagkaka-interest sa mga tukawan na yan. Mala nga ni, baga, sabi kan mga gurangta, ngaya, nagpolitikahan na politika ngaya, kaya nasuspindi. O yan pala ng Karawa tabi, Ma'am Jacqueline Barcia Mendez, Madam. Kaya buko na maglog sa politika ta, nagpupolitikahan pala. Mag-intra na sa nakamuduman sa color panran kang tabako pitching sa November 16. Maray pa duman tadaing politikahan. Iyo, 300 pesos man sa ng registration. Sabay na kamo sa color panran kang tabako pitching. Imbitado ka mo ni Ma'am Jacqueline Mendez. Maintraman daw tabi ako, ma'am. Dumansan ako sa likod mo. Pag nagdalagan, di dumansan ako ta. Bako man ako magkusog magdalagan ng unyan. Masabay kami ni Mr. President Bronx Bordeos. Diyan sa color panran kang tabako pitching. 5 kilometers man sa natabian, Mr. President. Kayang-kaya iya. O hali duman sa pati madalagan. Ano nga niya? Kung mandalagan na so talagang hirit. Exercise. Hali duman sa Barangay Patima, diretso dyan sa tobacco pitching. Pagkatapos na tabi, Mr. President, dyan sa tobacco pitching, diretso kita sa San Antonio. Paanon mo na, pagkani, pakuloon mo na sa sarong native na manok, lagan mo ki tanlad. Sus Mario, siguro ang sabaw kaya. Iyo. Pagkatapos ta magpanran sa November 16, diretso kita dyan sa San Antonio. Iyo. Dyan sa imo, Mr. President, paiton mo na so matanlad mo dyan. Tapos, manlastiko kakimanok. Piyo na yan. Bagong iyo tabi, Ma'am Cecil Nolasco. Good morning tabi sa mo dyan sa Peso Office kang Tiwi. Good morning si Ma'am Cecil. Sige man kaning exercise. Si Ma'am Cecil, bakong taga-pitching ka ma? Ma'am Cecil, kang high school ka? Kami kaya kay to, dyan kami sa tabako ay nagklase.
nara Mr. President Bronx Bordeos ta mga pobre kami. Pag nag-eskwela ka kito sa tabako pitching tabi Ma'am Cecil, ayo-ayohong ka. O si Ate Glinda, ang gobernador tangon yan, graduate po yan dyan sa tobacco pitching. Sabi kang barkada ko kito, Marjoret nga yan si Ate Glinda. Marjoret na. Marjoret. Marjoret nga yan si Ate Glinda. Kaya rin ito agari reunion dyan sa tobacco pitching. So mga Marjoret ka to. Nagparada giraray, nag-Marjoret giraray. Marjoret. Ano nga ni Doya? Sabi ni Ruel Calyos, shoutout na tabi kay Imak Casilamor. Tapos Marlon. Grabalde. Lagi po nakatutok sa imo, Sir Mox. Siya. Dahil daw ako pagtutukan. Delikado. Yeah. So, good luck na sana. Sigurado yaon yan si Ate Glinda. Sa pa-event dyan sa tobacco pitching. Aktibo yan. Basta maray ngayang tao, itawan niya kang mal na Diyos ki gantimpala. Yung mananggada di. Dapat magibo ka sa nakitama permi. Dahil ka man lamang sa kapwa mo. Dahil ka man lamang sa imong mga kababayan. Sa imong kahimanwa. Lalo na pag ika-leader. Dahil ka manghabas. Tapag nanghabas ka, tutok dulon ka. Kagusto man indang manghabas. Hindi magampahit mo niya. Kaya ngunyan baga madali na naman ang ralabanan sa politika. Karawat baga ngayayan sa politika. Yun ang ralabanan. Ako unta man kimagdae, iyon natabi ang ralabanan. Politikahan na. O nga ta, gusto man manggarabas. Kaabas man lamang kita. Ilingan indo so tol-tol, dahil niya pighagad, iti na ni sa pangaturugan, sabi sa kuya ni Ate Glinda, ni pangaturugan niya mo. Dahil ko ngayon lamang pinangarap na maging vice gobernador, ngunyan gobernador na. Sa pakadaw ngayon ako, Mox, tabaka ngayon nangangaturugan pa ako. Serbisyo, asin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Adi yan tabi so mga usap-usapan ka nakaaging simana tabi Musan Sayrin. Good morning tabi sa imo. Adi sa probinsya kang Albay. So, move on! Diretso, ang cross, abante ang cross tabi. Abante ang cross. Ang acting governor tangunyan mga tugang, si acting governor Ate Glenda Ongbonggaw na. Okay, sige. Mga tugang alas 8:16 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mabreak muna kita ha. Sarabay po muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban
Huli ka ini, naglalawig an tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maninba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana.
and White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 8:23 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sindano. Hanapon na lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Ma'am Mercedes Perez, good morning. Siringman, ang programang ini daraman po sa tuya ni Ate Glenda Ong Bonggao, ang sa tuya pong acting governor kang probinsya ni Albay. May forever sa Albay. Sabay taman dyan si City Councilor Riner Burse Cantabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, kabe birthday ka Sudma, belated happy birthday Cap. And Capos Bilo Lotto Outlet, dyan yan sa Barangay Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto. Bako sa waiting. Pag sa waiting, masuspindi man ka mo. Anak ng waiting. Tipisil na masuspindi man ka mo. Balik po ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidora sin taga-Riparo. Yan pong aldaw kita nin Lunes, 21 na kita kang Oktubre taon 2024. Sundo po kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya papigalata, doro-diretso na po kita. Servisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. A 26 minutos na tabi, lipas na po ang alas 8 nin morning. So iba, sige nga rapot. At ngaya sa mo tabakong suspendido ang klase. Ano po sa mga nagsuspend kang klase ngunyan pong petsa 21 dahilan po sa tropical depression na si Christine. Diyan sa Kamalig, all levels po sa Kamalig, Piodoran, Legazpi City, Ginubatan, Pulangi, Daraga, Libon. Sa Banwaan kang Santo Domingo, suspendido man ang klase. Sige, all levels po yan. Papararapot sa mga taga-tabako. Ngata ngayata, day kami digdi. Inay ko po. Bayay na nindo. Imbis na nagkakralasi sa nakamo. Sige. Pag dayong klase lugod, tabi choter solyander magasto. Pag day bagang klase, sige sa napati ang karakan. Mas magastos lugod pag daing klase. Pag daing klase tabi choter, so sige sa nabagang karakan. Maray nga sa'yo mag-reskwila. Reskwila do sa nangyag mo. Sige ang karakan nito.
Isurubol kan mga magurang sa mga aki. Iriskwila daw sa kamo, mga magastoson nga kamo. Nailig na nindo ya. Bago ngayon tabi, Chotter, so, maray baga pag naing klase, takamusta na dyan ni misis mo? Sige, sana nindong kuro katuro. Pero pag yaon sa mga ake, tapos sa mga makwapo, Diyos ko, nasana. Ubos sa mga chichiriya, ubos sa mga pagkaon. Maringay kayo ni magkrelasi sana. Yo. Ne. Dangogan hindi ning bareta, ali po sa Albay Electric Cooperative. Tanaka-apprehender danin maabot sa 700 na mga miyembro, konsumidores na mga naghahabas databi ki kuryente. Ano kay ni si Chotter, so kung halimbawa, kita so nahabasan ki kuryente kang aliko, gari ang problema kang sa kuyang kontador, makaskaso, kumbaga gari ako ang tighabasan lugod kang aliko, pwede ko man iniipadakop sa aliko? Yung konsumo mi dati kan bago pa matukalan sa mga kontador, tabi narago baga sa kontador. Bigbago sa kontador, ilinag na sa puste sa halangkawon sa mga kontador. Puon ka ito tabi, Chotter, so. Dahil man ako nagdagdag ki appliances, nagbawas nga ni ako. Aw ano kata, so dati kong pigbabayada na 2,000 kada bulan, naging 7,000. Nalibong ako. Anong nangyari kay nita? Pagka palitilugod ki bagong kontador, ilinaag sa puste. Dahil man ako nagdagdag ki appliances, naging 7,000 subulan ko. Tigreklamo ko sa aliko. Man baga ngaya sir suriding. Yako iyo nga ni tama suriding. Di yung ngaya ang konsumo mo, yung bayadan mo. Salmata ng pahita ini. Pigpahiling ko, Chotter, sa mga resibo ko, kan mga nakaagi pang taon, nagkasararay ko. Dahil lamang niya ako nag-3,000 o kaya nag-4,000, nag-5,000. Hilingan ni mga record na ini pa. No mo may papaliwanag yan na pagpakabaguhanin do kang kontador, inirtaas nindo sa poste na halangkawon, saka nag-7,000, na dahil man nga niya ako nagdagdag ki appliances. Yung nga sir, so nagluwa sa kontador mo. O di yung ngayang bayadan mo. Di ba kung gari kita so tigdadaya na. Gari ang lilinag sa tuya na kontador so makaskason. Maringay kay niyog, dayaon tama. Di yo. Sabi digdi sa barita, igwa ki pigkarasuhan, indasan na kong pigkarasuhan ini. Dahil pala mga kutabi, Chotter, song nadangog na sunada ko pan ki illegal connection, kinasuhan, gari na rigluman sana. May midbid nga na ako dating city official. Dating city official, pero ang bisis nadakop na may illegal connection. Malangon yan, dahil man kinangyari. Hanggang ngunyan, itinap na naman lamang susayang illegal na koneksyon, padagos po kipanghaba sa kuryente. Tapos kita nagbabayad, systems loss. Naka-charge ito duman sa systems loss. Kita nagbabayad, pigbabarang-bangaan ta. Nilingan nindo sa resibo nindo, may igwa dyan ki systems loss. Iyon ang mga tigarabas na kuryente, tig-charge po sa mga miyembro konsumidores. Pigbabaranga-banga ta, kita nagbabayad kaya. Sabi digdi, may pinalidad sa pagbalgar sa Republic Act 7832. O inimpigapod na Anti-Pilferage Act. Sabi ni Galero, ang PIO kang Albay Electric Cooperative, na para mentras databing pigputulan nin supply nin kuryente
So mga miyembros konsumidores dyan sa Barangay San Juan. Diyan pala nini sa Patyo. Huli sa nahiling na bayulasyon. Nadungagan tabi. Nadungagan. Nadungagan. Anong nadungagan? Nadugangan. Walo databi so na-apprehended na member consumer. Pigtawan databi kang Albay Electric Cooperative nin pinalidad sa pagbalgar po nga ni kang Acta Republica 7832. Mas midbid sa Anti-Pilferage Act. Sabi kang tagapagtaram kang Albay Electric Cooperative, pinutulan da, pinutulan nga ni muna sa mga nangarabas kay kuryente. Tampered reader, na kung sain, maririparo da subot na bako da akma ang minaluwas na mga reader, kumpara databi sa piko-konsumong kuryente. Maray pa inilugod. Sa kuya, tama so nagluluwas sa reading. Kaya lang, as kasunon ang sa kuyang kuntado. Sabi digdi, alato na. Sabi digdi, kang aliko nalikayan databi ang sharing nagibo huli databi na ipapasa ini sa mga konsumidores na tultol asin regular na nagbabayad ng konsumo sa kuryente ni naka-charge baga sa to. Dugang pakang opisyal na pwede sir databi mahampang sa penalidad na 3,000 hasta 50,000 de pesos ang sisay man na mapatunayan na envuelto po sa pag-aabas ng kuryente. Baka joke. Isay na do lamang ana kasuhan kay ni. Ay, Diyos ko, nasa na kita. Sabi nga ni kang barkada ko, marik ni magparaha, basta sa nakita ki kuryente, tayo man sana. Pag nadakop, dahil man sana. Dahil man nga. Ay nga ni mag-abasa ng kuryente, tabi choterso. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:35 tabi Sir Pedrito Perez, may maray na bareta ngunya na simana at may posibilidad tabing rollback sa mga produktong petrolyo. Pa shoutout da kay Dan dyan sa Labnig. Kay Dan. Sabi digdi mga tugang kang Department of Energy Oil Industry Bureau na may asahan databi na rollback sa mga produktong petrolyo sa Martes. May pagbabadakan mga produktong petrolyo dahil po sa pagbaba kang presyo ng krudo sa world market. 50 sentimos sundo 75 centavos ang i-rollback sa presyo kang gasolina, mantang piso sundo 1.15 sa diesel. 90 sentimos sundo po piso sa kerosene. Kan nakagibagan si Mana naglangkaw ki 12 garito. So mga produktong petrolyo. Igwa databi ki rollback sa aga. Kang mga produktong petrolyo kan nakaaging simana 2.60 ang linangkaw baga kang gasolina, tapos sa diesel 2.70. Ngunyan sa aga pwedeng salapi sa rollback. Pag naglangkaw 10 piso o kaya 2 pesos. Parollback kung tangay ki salapi, bawian tangayan naman sa saron simana ki mga 150. Yun ang pahit ngunyan baga. Yun ang pahit ngunyan, ang ralabanan. O digdi po sa Pilipinas kung mahal. Paano taya? Magkitang maginibo, kundi magsunod. Kung pera ang presyo, di. Tariya siyang kang aliko. Kung pera ngayon luminiwas dyan sa reading mo, kung anong bill mo dyan, bayadan mo, ang tayo na ngayaya. Serbisyo asin reparo.
Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ay, na nindoya. Sige, alas 8:37 mga tugang mga kabayanan sa tuyang Philippine Standard Time. May naipit lang kitang commercial ha. Mabalik pa po kita, madali unsa na ini. Albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshan Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Kampana ng simbahan ay nangigising na at waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Singa magbangon ay magsilakad at masiglang tumuhin ang ating simbahan. Ang Servisyo Asin Reparo, Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV.
Alas 8:42 mga tugang mga kabayan sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras po yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Ang oras na yan, daraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse, kang syudad ni Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Thank you. Balik po mga tugang sa indong lingkod, ako man po giraray si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni. Ganyan pong aldaw kita nin Lunes, Monday, pet sa 21 na kita kang Oktubre taon 2024. Sundo po kita mga tugang mga kabayan alas 9. 90 o kaya 65 days na lang. Pasko na, Sinchako. Merry Christmas tabi. Dali na po ang Pasko. Malamangan sa tuyang plano sa Pasko. Makipamasko lamang kita. Doro diretso na po. Servisyo sing reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi, digdi kita sa COMELEC mga tugang. Sabi kang Commission on Election na pwede pa tabi na mag-motion for reconsideration. So mga naideklara tabing nuisance candidate sa maabot pong 2025 midterm election. So pigklaro po yan kang Commission on Election na pwedeng magsunad panin motion for reconsideration so mga pigdeklarar po nindang nuisance candidate. So mga pasamok man so nabaga. Ngaya mapail kan sa indang COC tama pa saliman sana. Pigigibong comedy ang eleksyon. Dahil mangkikapasidad na magdalagan basta man sa na mag-file. Kaya dakol ka dyan sa lokal. Sabi mga tugang na may ipinaluwas ng partialist kang full body sa pagkasenador 66 na digdi ang napabali po mantang 117 ang pinagdeklarang nuisance candidate. 117. Sabi mga tugang ngayon kang tagapagtaram kang COMELEC na pigsara na po kan sa indang law department ining listahan kan mga nag-file ning mga COC kung saan hinali duman so nahiling na may mga lehitimong intensyon na magsunod po sa eleksyon na gibuho na makiri o kaya katatawanan. Kakatawanan lang o kaya magiging comedy ang eleksyon asin pampalibong sana sa perilian. Dugang patabi kan COMELEC na kaipuhan databi na simbagon kang mga nuisance candidate ang petisyon na sunad sa COMELEC kung saan matatawan sindanin tsansa ngani po ipagtanggol ang sa indang mga sadiri. Kung inkaso subot igwang mag-apila sa paaginin motion for reconsideration maagi po ini sa due process. Asin dumantabi mahiling kung pwede sirpang tanggapon kang full body asin sinda po mapabali giraray sa final list of candidates.
So, sinabi patabi kang Comelec na daisin da pwede sir magsayuma sa pag-akseptar baga kang mga COC tawara man sinda kipuder para mag-reject nin balota alagad. Hihilingon ninda saro-saro ang mga qualification kan mga kandidato ngani po maaraman kung sisay ang idideklarang nuisance candidate. Yo, sa maabot na tabing Disyembre ang ipapaluluwas kang Comelec so finalist kan mga kandidato para po sa 2025 midterm election. Yo. So sa saraon sa mga paribok, maparibok. Mga pasad-pasad na kandidato. Igwa man kan dyan sa mga munisipyo. Mapail sa nangaya kita kisiyo singaning igwa so ngaya pangraw-raw. May mga pangraw-raw ngaya kaapelyido. Ngani ngaya madaog ini, pailan mo ngaya. Mga strategy, yan ang sinasabing karawat sa politika. Parte yan kang game of politics. Digti sa tuya. Di pag naideklara ka kang Comelec na nuisance candidate, tatawang ka pagkakataon para i-probar mo na bako ka nuisance candidate. Bako ka supasamok. Tayo dyan kinagpail, pasamok man sana. Kasabay man lamang nga supangaran ko sa balota. Pero dahil man siya kikapasidad na magkandidato, pasamok nga ni. Igwa man dyan na ngaya pangraw-raw. Kaya pigsasara man iyan kan Comelec. So pag napatunayan nindo, kaya nindo, na maging talagang kandidato ka mo, o di may ibabalik ka mo sa finalist sa maabot na tabing Disyembre. Ipapaluwas na yan kan Comelec. So finalist kan mga official candidates para po sa 2025 midterm election. O dyan sa indong mga lugar tabi, kumusta man dyan? May midbid daw tabi ka mo na nagfile man kang COC na maraw-raw man sana. Ako nga ni may mga midbid ako na nag-file kang sendang COC so mga kulang sa pansin baga. Alos nga ni kada eleksyon perming nagpa-file. Maray nga ni taso ibagaradaan kada eleksyon perming yaon ang pangaran ninda. Sa bagay, karapatan niyan kay Lambang Saro. Pero, kung ang intention mo dyan, bako man talaga so, udok sa buot mo, na para makaraw ka man sa namaraw-raw ka man sa napundo na. Kaya alang so iba talaga, daing supog. Da supog, sabi sa 3rd district. Da supog. Pahil nga kita kay COC, nga na makasupangaran tayo, yaon duman sa baluta. No. Sabi. Dari baga so, sabi sa mga aki, pag nagkakarawat sa mga aki, lambudaya. Lambudaya. Na dapat day ka madyang ka-intra or intra ka na. Nagpapapansin ka sana. Tapos kasama ka man sana, dagdag ka pa dyan sa listahan kan Comelec, aray unaya. Kung dahil man sa nakikapasidad. Na. Kung ngayon ka pang raw ka man sa nangaya, igwa kaya dyan ki nagpapail, parte na nga niyan kang karawat. Ngaya raw-rawan ta ngaya so hutong ngayang kaapelyido mo. Ngani ngaya mabanga subuto. Ngani hindi ito manggana. Igwa nga rin kaya. Ngaya, di siyempre alphabetical baga ang pag-arrange kaya sa balota. Paano kayang kung nasa baga ang ibinoto so saro di rimati na yan tabi ang ano dyan kaya so Comelec mga tugang yan tigsasara maninda kaya lang sa local gari bibihira sa local ang pigdadeklarang nuisance candidate duman lang sa pagkasenador tapos sa party list gari senador tadakulon para 12 man sa nang pipiliun ta. Kadakol ang nag-file para for senator. Tapos party list. Pero sa mga lokal, pag-abot sa probinsya,
Pagabot sa munisipyo, gariday man kipigdideklarang nuisance candidate. Gariday man, tabi SM. Wala man kipigdideklarang nuisance candidate sa mga lokal. May midbid nga na ako, to nagpail na naman. Nagpail na naman, tapos so to duman, permin nakaprintira sa sarong grupo kang mga nagpail mangki kandidasi. Nyaon duman nagsusuporta, pero kandidato siya. Kandidato. Nag-file na naman. Tapos ang pagkukurarat niya, so duman sa ibong na partido. Pagkukurarat niya. Ini nga yung supportanta. Salbatana tabi. Tita versus good morning tabi dyan sa Copy Hospital. Kumusta tabi ka mo dyan? Maray na pagkagatabi sa mga barkada ta dyan sa Copy Hospital, sa mga barkada tan doktor. Siyempre, sa mga sadiritang mga doktor dyan. Alagaan mo sa nangayang buhay mo. Dahil ka magkailang, tanganing dahil ka magbalik digdi sa ospital. Pero mas magayon ko na iling ko si Tita Versus Nag-restoryahan kami. Sabi ni Doktor, ata nga yan dahil ka magdigdi. Good morning tabi kay Doc Clyde, kay Doc Mark, kay Dr. Joe. So iba pa mga doktor dyan. Tapos sa mga nurses, sa mga yaon dyan sa opisina, good morning tabi sa inyo. Gari yaon dyan si Hermana. Gari nagbisita man dyan si Hermana tsa tita. Gari nagbisita man sa Copy si Hermana kasudma. Maski grabe ang nag-uran-uran na baga kita. Nag-uran-uran na pero grabe ang alingahot. Gari medyo nakapos gari sa paghangos o kaya may nagkarilibong da. Ngayon dyan ngunyan sa Copy naman si Hermana. Sumato akong tuga. Nailing mo na ya. Ako nga ni kasud, grabe so uran pero grabe so alingahot. Kaya pigturuto ko na sa mga electric pan sa kuya. Nakahuba na ako. Sus, grabe so init tabi tsa tita. Maski nag-uuran. Ano na ya kung kinabantay ni. Nag-uuran malingahuton. Tapos ngaya kung maimbitaran ka pa, magtagay-tagay, inay. Sus, Maria Joseph. Yan. Ingatan tapuan sa tuyang mga sadi. Kita man sa nabala. Kaya pag pinabayaan tan sa dirita, rimante. Bata ngunyan baga, ang ikuruan ni Lord, araki unon pa. Araki unon pa. May mga, day pa nga ni nag-40 anyos, na maaram na sa ibabaw kang kinabaan. Pero so iuragan tabaga, na kuana daw ngayon ni Lord ta pasawayon ngayon ni dahil lugod ti kukuha. So mga mabubuot lugod, so mga dapat na yaon lugod sa ibabaw kang kinaban pa, iyo ang pigkukuha ni Lord. Kaya gari napapaisip ako tsa tita, gari ako abo ko naman maging mabuot. Kapag mabuot ka da, ikwatulos ni Lord. Totoo ya. Pag mabuot daan sa rong tao, ikuatulos ni Lord. Digdi ka daw ngaya. Irekrutulos ni San Pedro. Digdi ka daw ngaya na sa kuya. Mabuot ka. Kaya napapaisip ako, gari gusto ko naman na pundo ka ngaya dyan. Lord, patawad tabi, Lord. Patawad tabi, Lord. Patawad. Dahil na ako matro. Sige na. Patawad na tabi. Patawad na tabi ako. Minsan nga ni din ako maging mabuo to na maray. Kaya patawad na siyang tabi. Tapag mabuot da, iko atulos. Maray kayo ni, dahil na kita maging mabuot. Minsan maging tarantado man kita.
Provision asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Inulinin sa Naturka. Ako. Olokon si San Pedro. Olokon si San Pedro. Ay mga tugang 3 minutos tabi bago mag-alas 9. Inulinin sa Iringat po kita hata may mga pag-uuran-uran tabi dara po kening bagyong si Christine. Naturka. Syempre digi sa may parting Bicol area may mga pag-uran lalo na sa aga. Tabay na lang kamot so ibang mga eskwelahan nagsuruspindi kang klase ngunyan. Diyan sa may parting First District gari wara man. Yeah. Tabay lang po permi kamo. Iringat po kita ha. So dyan ta naman po muna para mintras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong aldaw kita nin Lunes, 21 na kita kang Oktubre, taon 2024. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro nila doon. Suspendido ang klase. Uso ang suspended sa Albay. Suspended capital of the Philippines. Albay. Albay. Matanglay. Sa pangaran po kan sa tuyang mga katuwang sa programa. Kaon dyan si Madam Maylin sa MBY Dormitory. Kay Acting Governor Ate Glenda Ong Bungaw. Siyempre kay City Councilor Riner Burse. Kay Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo. Birthday pa lang saga ni Mayor Shi. Adi, advance happy birthday. Ay Mayor Shi. Birthday saga ni Mayor Shi kang malinaw. Adi. Sige. Siyempre sa Capos Bilo Lotto Outlet kay ABC President Cap Art Avila. Birthday man kasugma ni ABC Press. Si Cap Art Avila. Happy birthday. Belated. Capos Bilo Lotto Outlet. Thank you. Boss Bang. Mga tugang, mga kabayan sa ngaran po ni Dogabos, mga parantabay niya to paki-share na lang kan sa tuyang programa nganing mahiling man po kang iba. Paaram na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni. Saga naman kita magiribanan 7 to 9. Tigdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Provision asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob
ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.